Helo a chroeso i'r cwrs Gofal, Chwarae, Dysgu a Datblygiad Plant. Fy enw i yw Miss Lindsay Miller a fi sydd yn dysgu'r cwrs yn Ysgol Bryntawe. Os ydych chi'n ystyried gyrfa yn y maes gofal plant, neu am sylfaen i astudio ymhellach yn y meysydd gofal, iechyd, gofal cymdeithasol neu mwy, rydych chi yn y lle iawn. Os ydych chi'n person brwdfrydig a gweithgar sydd yn mwynhau gweithio gyda plant a phobl ifanc, dyma'r cwrs i chi. Strwythur y cwrs. Fe fydd y dysgwyr yn astudio lefel 2 craidd ym mlwyddyn 12 a'r lefel 3 theori ac ymarfer ym mlwyddyn 14. Bydd y cymhwyster hwn yn galluogi chi, y dysgwyr, i feithrin y wybodaeth a'r sgiliau sydd angen i cael gwaith mewn gyrfa mewn lleoliadau gofal plant neu iechyd. Mae'r cwrs yn un unigryw lle bydd cymysgedd o gwaith theori yn y dosbarth a gwaith ymarfer yn eich lleoliadau gwaith. Ni fydd disgwyl i chi fod yn Ysgol Bryntawe pob dydd, oherwydd natur y cwrs fe fydd eich wythnos yn edrych bach yn wahanol. Fe fydd 2 ddiwrnod neu falle 3 yn Ysgol Bryntawe gyda fi yn mynd dros y gwaith theori. Bydd gweddill yr wythnos yn eich lleoliadau gwaith. Byddaf yn cyflwyno mwy am hyn bellach ymlaen. Mae'r cwrs yma yn cyfwerth â 2 lefel A. A fel gallwch chi gweld yn y bocs ar gwaelod y sgrin, mae'r graddau gwahanol a'r pwyntiau UCAS sydd yn cyd-fynd gyda pob gradd. Felly, pa fath o pethau byddwn ni'n astudio? Ar y sgrin, mae yna testunau gwahanol byddwn ni'n astudio ym mlwyddyn 12. Bydd blwyddyn 12 hefyd yn cyfle i chi setlo mewn yn eich lleoliadau gwaith, i chi ennill hunan hyder a fwy o dealltwriaeth am eich rôl yn eich lleoliadau gwaith gyda mentor. Yn y dosbarth, byddwn ni yn astudio pethau fel ymarfer craidd yn y maes gofal, sut ni'n cefnogi chwarae, dysgu, twf a datblygiad yn y blynyddoedd cynnar. Byddwn ni'n edrych ar arwyddion o afiechyd, llesiant, a rôl a gwerth y gwasanaeth, gofal cymdeithasol, addysg a'r gwasanaethau iechyd sydd ar gael yng Nghymru i gefnogi anghenion gofal, iechyd, llesiant a datblygiad plant. Mlwyddyn 13, dyma'r unedau byddwn ni'n astudio. Ar ôl blwyddyn yn eich lleoliadau gwaith, fe fydd eich aeddfedrwydd, hunan hyder a dealltwriaeth wedi datblygu'n fawr iawn. Oherwydd hyn, bydd eich cam i fyny yn y lefel o waith bydd angen cyflwyno. Byddwn ni hefyd yn astudio testunau pwysig iawn, difrifol iawn, sensitif iawn. Byddwn ni yn edrych ar gwaith o gwmpas diogelu plant. Byddwn ni'n edrych ar egwyddorion a gwerthoedd ymarferwyr proffesiynol yn y blynyddoedd cynnar. Byddwn ni hefyd yn ymchwilio i faterion cyffredol yn y maes. Dros y 2 flynedd, fydd disgwyl i chi cyflawni 3 astudiaeth achos mewnol. Byddwn ni yn gwneud y gwaith yma yn y dosbarth a byddwch chi hefyd yn gwneud yr astudiaeth achos yn y dosbarth. Bydd angen i chi gwneud prawf amal ddewis allanol, arholiad allanol, ymchwiliadau estynedig sydd wedi cael eu gosod yn allanol ac hefyd sydd yn cael eu postio i ffwrdd i farcio'n allanol. Byddwn ni'n casglu tystiolaeth mwyn creu e-portfolio o waith. Fe fydd arsylwadau yn rhan o'ch asesu, a fydd hefyd cyfle i ni cael trafodaethau proffesiynol lle ni'n recordio ein trafodaethau fel rhan o'ch asesu. Ochr yr ymarfer. Fel wedais i, dydy'r cwrs yma ddim fel y cwrsiau traddodiadol. Bydd disgwyl i chi fynd allan i lleoliadau gwaith. Bydd cyfle i chi dewis lleoliadau gwaith eich hun. Croeso i chi ddewis ysgolion cynradd neu meithrinfeydd
ond bydd angen i chi cwblhau o leiaf 700 o oriau yn eich lleoliadau gwaith. Fe fydd asesydd yn dod allan i asesu chi yn eich lleoliad gwaith, ond paid becso, byddwn ni yn paratoi yn ein gwersi yn y dosbarth cyn i'r asesydd dod allan i arddylwi chi. Fel rhan o'r ochr ymarfer, bydd hefyd disgwyl i chi cyflawni unedau gwahanol, ac ar y sgrin nawr yw ambell uned byddwn ni yn astudio. Yn dibynnu ar pa lleoliad gwaith i chi'n dewis, byddwn ni'n dewis yr uned sydd yn cyd-fynd sydd yn cwmpo mewn yn naturiol i'ch lleoliadau chi. Diolch yn fawr iawn am gwrando. Os oes unrhyw cwestiwn, gennych plis e-bostio. Mae fy enw i ar y sgrin a fy e-bost sef millerl54@hubcymru.net. Diolch yn fawr iawn.